Ahosi pacchāpannosi pi tacchakkaṃ ullokeyyātha. Atha pacchāpannitā devatā satta tacchakkaṃ ullokeyyātha. Pacchāpannitā hi kho devatā satta tacchakkaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissatīti. No ce pacchāpannitā devatā satta tacchakkaṃ ullokeyyātha, atha varuṇattā devatā satta tacchakkaṃ ullokeyyātha. Varuṇattā hi kho devatā satta tacchakkaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissati. No ce varuṇattā devatā satta tacchakkaṃ ullokeyyātha, atha isānattā devatā satta tacchakkaṃ ullokeyyātha. Isānattā hi kho devatā satta tacchakkaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave saṅkhassā vā devānaṃ petānaṃ tacchakkaṃ ullokayataṃ, pacchāpannitā vā devatā satta tacchakkaṃ ullokayataṃ, varuṇattā vā devatā satta tacchakkaṃ ullokayataṃ, isānattā vā devatā satta tacchakkaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissatīti no bhavissatīti. Taṃ kitthahetu? Sakko hi bhikkhave devānaṃ peto avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsati palāyati. Esaṃ kho bhikkhave evaṃ vadāmi sacchikatumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā lomahaṃso vā mā me bhante asmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Mamaṃ yo bhikkhave buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā lomahaṃso vā so bhavissati no lomahaṃso vā so bhavissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakaṃ viññūhīti. Viññūhīti. Lomahaṃso vā so bhavissati paccattaṃ veditabbo viññūhi. Dhammaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissati. Taṃ kitthahetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsati apalāyati. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugато atthaparaṃ etamavoca. Tattha araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha taṃ buddhaṃ bhayaṃ tumhāka